Пиллӗкмӗш ҫул Шупашкарта икӗ ятарлӑ проект ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Чи лайӑх предприниматель тата хӑв ӗҫне уҫ конкурссем. Вӗсем чи пултаруллӑ ҫамрӑксене суйласа илме май параҫҫӗ. Хӑв ӗҫне уҫ конкурсра ҫиччӗмӗш класс ачи ыттисене ӑспа тата хӑй шутласа тухнӑ технологипе парӑнтарнӑ. Илья Васильев шкулта кӑна вӗренет пулин те унӑн ӑслайӗсемпе Шупашкарти пысӑк предприятисемех кӑсӑкланма тытӑннӑ. Вӗсенчен пӗринче, сӑмахран, унӑн оборудовани технологине укҫалла туяннӑ. Халь унта вӑл тӗрӗслев витӗр тухать. Тӗллевре унӑн хайлав патентне илесси. Илья шутласа кӑларнӑ пӗр ӑслай урлӑ касакан фрезасем валли оправӑсем тӑвасси. Ку тӗрлӗ кӑткӑс тимӗр хатӗрсем ӑсталама май парать тет вӑл. Унӑн вӗрентекенӗ те ачан пултарулӑхне тӗпе хывать, ытларах ӗҫлеме шантарать. Ытти ачасем вон стадионра чупса футболсемпе выляҫҫӗ. А вӑл унта тухмасть, кунта мастерскойӗнче ларать, ӗҫлет. Мана килӗшет, ҫавнашкал ачасем шутсӑр килӗшеҫҫӗ. Илле анчах мар, кунта тата пӗр виҫӗ-тӑватӑ ачасем ҫавнашкаллисем пур. Пӗрисем тимӗрсемпе ӗҫлеҫҫӗ, вот Илле ӗнтӗ. Теприсем фанерсемпе, теприсем выпиливанипе, ыттисем ӗнтӗ точильный станоксемпе токарный по дереву ӗнтӗ ӗҫлеҫҫӗ. Хӑв ӗҫне уҫ конкурса пӗлтӗр хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Бизнес-проектра вӑл шкулти ӑсталӑх лаҫҫинче токарь тата фрезерлӑ оправӑсем тума палӑртнӑ. Ку ӗҫре пӗрремӗш канаш Ильяна ашшӗ панӑ. Унӑн сӗнӗвӗ пурнӑҫа кӗни вара паянхи куна пӗр иккӗленӳ те ҫук. Конкурсра ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн та урӑх проектсемпе кӑсӑкланать. Куллен йывӑҫ ӑславӗсемпе ӗҫлет. Ҫӗнӗ хатӗрсем кӑларса вӑл ҫитес Олимпиадӑра ҫӗнтерме палӑртнӑ. Хыҫҫӑн вара тимӗр енне таврӑнса станок валли оправӑсем кӑларассисӗр пуҫне урӑх хатӗрсемпе ӗҫлеме те шухӑшлать. Алексей Иванов, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов, Республика.